daoibh a chárta. Inniu, beidh muid ag foghlaim na huimhreacha na culaith cártaí na cártaí cúirte, fear na crúb, agus frásaí úsáideacha le haghaidh imirt cártaí. Úsáidfimid paca cártaí chun na huimhreacha a fhoghlaim. Foghlaim ag foghlaim a fhoghlaim. Foghlaim a fhoghlaim. Seo é paca cártaí. Is paca cártaí anseán. Tá gha chárta is caoga sa phaca. Paca sa phaca. Seo cárta amháin. Seo gha chárta. Cárta amháin, gha chárta. Déanaimis na huimhreacha. A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a ní, a deich. Seo an cúig. A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig. Seo an seacht. A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht. Seo an deich. A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a ní, a deich. Tá ceithre chula ann. Ceithre chula. Spirita. Spirita. Spiriti. Spiriti. Spirita. Spiriti. Níl loi, níl spad, níl rowan. Spirita. Heart. Heart. Le cártaí. Le cártaí. Heart le cártaí. Crí. Mo chrí. Heart le cártaí. Muilta. Muilta. Níl diamont. Níl diamont. Milita le cártaí. Tríú. No, trúf. Tríú. Trúfana. Trúfana. Tríú. Trúfana. Níl maidja. Níl cuman no crúb.
Mm-mm. Níl smachtan. Mm-mm. Seo an cúig hart. Cúig hart. Seo an dó tríú. No, trúf. Seo an deich mílata. Seo an seacht spirita. Anis. Na cártaí cúirte. An cúirte. Beidir seach ach an cúirte. An van rian. An rí. An tain. Cosú le a hain. An tain. Uaireanta as. An tain. Ach an tain. Seo an cúirte spirita. Seo an van rian hart. Seo an rí trú. Seo an rí trúf. Agus seo an tain mílata. Seo bar na crúb nó búchúil mór ach rinne nó rinneach an pacóiste cártaí seo san Austró. Rinne an pacóiste cártaí seo san Austró. Mar sin is kookaburra an joker. Is kookaburra an joker. Is ein an joker. Seo rinch frásaí úsáideacha. Mar sin. Tá mé ag mesca nó tá mé ag a mescú na cártaí. nó tá mé ag sua na cártaí. Gear an paca. Gear an paca. Cárta ditch, cárta dú. Cárta ditch, cárta dú. Tá mé ag dólaí na cártaí. An bhfuil cárta agat? Is é mó cheall nó is é mó hol. Is é mó cheall nó is é mó cheol. Déanaimis ach reithniú
tapa. A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a ní, a seacht, a hocht, a ní, dic. A ríis le a hó. Ceart go leor. A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a ní, a dic. Spéirte, hart, milita, milita, agus tríú nó trúth. Na cártaí cúirte an cúirte nó seach an bhanríon an rí agus an tain agus fear na crúb agus fear na grúb. No, kookaburra. Corribh má got as fécint slán go fóil